Neene Mamar Ba Sagalle no limataa yaw. Kala ko yiɗaa himo maapani. So wi'ima, o woolanma, o woolanaama ko ya waɗan mo. Kala ko o maapani. Parce que min ɓe haɓitii, mi ƴettay jikku maɓɓe on. Min non mi haɓidataa e gooto nder ɗoo, si Alla jaɓi. Mo mi tawi no naɓidoowo, min naɓiday. Mo mi tawi mi naɓidataa e on tigi on, mi mooɓoto. Mi jogantaako gooto heen, ɓay mi anndaa nde mi maayata. Ko mi innata ma, on ɗon ko neene ma non. Woni ra wuuri woni lan selli, ko neene ma non. Problème alaa, no mi jogitori on non, ko non mi jogitorta ɓe kamɓe kadi. A son ana lolo. Ok, haray bappa, on accay hakke. Haray ko addi lan ɗo kadi, e mi yiɗaano nde yewtere ɗo howta ɗo. Naam. Mi faami, parce que ɗon anndi ɗe balɗe mbay mi ari ga. Mi arno ga yewtuɗen haa feppuɗen e haala goota. Kono oncle am ɓay ari ɗo, kamɓe kadi mi expliquerani ɓe non. Ɓe welti muraadu moƴƴuɗo. Naam. Kono nulal goo yottike ka amen ton. Haa, nulal goo yottike ton. Ngal nulal ɗon ko honno? Ko biro kaalisiina ɓe seenike ka amen ton. Naam. Haray ɓe howti ton e hoore seytaane. Alaa ɗi ɓe wiyaali men, alaa ɗi ɓe yewtaali men. Hino ɗo kawan, ko yeeso maɓɓe ɗon waɗi. Mi taw, min tun mi waawataa gérde on problème ɗon. Mi waawataa min tun arde ka mon ɗo wullitoo. Awa. Tawata inne ko yewtere paykun ma goɗɗum goo, ko ɗum waɗi haa si mi arde e maɓɓe ɗon. Awa. Jooni non ɓe yaw ɓe wi'i ton, jiwo men faamondire makko kaa ko honno problème woni ɗon? Accirini, accirini. Awa. E sago Alla, sago mo. Naam. Ko jam hewtini men ko mon ɗo, wonaa tan. Yo Alla waɗu jam. Allahumma amiin. Ko fii o jiwo. Naam. E no ƴettirɗon o, nattirɗon mo non ko amen. Hombo? Jiwo on. Ɗum welaa lan. Accu, acce haƴƴe. Acce haƴƴe fii Alla e fii Nelaaɗo, fii Alla e fii Nelaaɗo, acce haƴƴe. Mi faalaaka yo waɗu hoore mum rewɓe. Wonaa innugol, acce tun, acce tun, wonaa innugol rewɓe ma goɗɗum goo. Mi faalaaka yo wonu rewɓe. An, onon on ari ɗo ndema ñande, en yewti, en faamondiri ka. En fotte konnguli ka. Parce que min nde ñande ɗon duppi. Taw no seenorɗon non, na non tawruɗon. Weltondirɗen seeɗen ka. Jooni si tawi o sonnaajo kanko tun o yahi tun o wowli ton haalaaji ɗi men tippoɗa. Haray mi faalaaka yo ngaru onon duppo lande lan. Haray meɗen tawtondiri e mum kaa ko kamɓe tun heɓɓiti. Kaa ko honno? Après no si minin ko men konngol gootol. Merci, si teno mina min konngol gooto ɓayɗa hannde pellet ñande arɗa ɗo, ko gorko tawɗa, ko min tawnoɗa ɗo ka. Min ni on ko min tiggi mo. Ko ɓeyngu an. Naam, ko honno o wowloy ton kadi? Ɗon anndi ko hatta min mi ara mi lanndo on ɗo. Si mi wi'i on miɗo seytini, miɗo seytini. Gasi. On gelike? Ono muññe. On gelike? Muññe. Si mi wi'i on ɗo lan seytini, lan seytini. Ko o jiwo ƴettaali reedu fop, on ƴettaali mo nattuɗo. Hi? Accon haa no fewndori ɗo ni, eta no wayri ni, on no wayi jonnituɗo sowiiɗo. E ko hombo non jonniti? Hi? No nattirɗon mo no holliɗon on jonnitii men. Holli on jonnitii men. Ko e hoore teddungal men okkiri on o jiwo. Jooni non. Hi? Jooni mi faala fii Alla hara on duppaali. Parce que onon ɗo mi alaa doole hoore mon fii kala ko salon an won ɗon. Si yewtere yewtoy ɗon nde mi anndaa fii mo on aron tawi la min ko mi furgure, ko mi sunture, ɓe ɗum fof ko hooran yaltata. Ɓaa ko mon ɗo gorko on. Jooni si tawi o yetti o wii on o jonnitii jiwo on, min tippoɗa. Min tippoɗa e sagata jombuɗo mo, naa min jombi mo. Wonaa kanko jombuɗo. Ko biro kaalisiina, ko ɓen howti ka amen ton. Awa sago Alla sago mo, fii Alla e fii Nelaaɗo. Ɗum ɗon min tippoɗa, o tippoɗa e sagata jombuɗo jiwo on. Ɓay naa min jombi mo, ko sagata on jombi mo. O tippuɗa e sagata on, o tippuɗa e amin. Ɗum ko hammi abdino koy no ɗo. Mi yandi, mi yandi. Ko hammi abdino. Weli haɗude hannde kadi. Ko am sardu man ko wonda waɗde ko metti tiila. Ko on yottinta ko min nelaama. Kaa ko a gorko, kaa ko an jombi hoore ma. Kaa ko an jombana. Hi? Yandi mi fan ka ya gayna wagu wagu na. Mi wagu wagu no to goy. Mi wagu wagu no to hamiro. Ko min tigi natti mo mi tewi parara. Ko mi wi'u ma an Abbasi Bobo. Naam. Mi nana ka noppi ma. Moodi wowlu tun moodi. Na nanu ɗo yaltira ɗo ko ya nanu enregistra ka hoore ma. Ko min tigiri mi tewi parara, mi natti mo awa yo. Awa. Jooni non. E mara ka wona. Ñaaw lefol gootol fii Alla. E ala ka wona. Ko honto o jibina haa o mawni? Awa ñaaw lefol gootol de. Ka. Ko kanko honto o jibina haa o mawni, si mi yii mo, o jomba. Mi natti. maapanii mo. A gayni. Tey parara. A gayni. Yalla accu sabu. Parara. Accu tun. Tey Allah. Tranquille. Allah heɗe lan. Ay, miɗo fanki, fanki.